Helo a chroeso i fideo byr iawn ar e-server. Beth yw e-server? Wel, e-server yw ffordd o gael eich iPad chi ar eich sgrin chi o flaen y dosbarth. Hynny yw, felly bod gennych chi'r fath o projector yn eich dosbarth chi wedi cysylltu gyda chyfrifiadur a dim Apple TV, felly mae'n ddull hawdd o ddangos hynny ar eich sgrin chi. Yn syth os ewch chi i Google, rhoi mewn e-server, clicio, wedyn dyma ni, mynd yn syth i fan hyn, i'r wefan, a'n syml meddyliwch beth yw'r ddyfais sydd wedi gysylltu gyda'ch projector chi rhan fwyaf o'r amser, a wedyn beth byddech chi am wneud fyna, yw i lawr lwytho e-server i eich dyfais chi, a naill ei gliniadur neu felly daw PC yw yn eich dosbarth chi. Byddech chi'n clicio ar download, a wedyn chi'n dewis y trwydded ar gyfer addysg fan hyn, so $12 ar y mwyaf, mae hwnna'n beth yn rhyw 7 punt, enwch chi prynu fe mi ydych chi am beth ar y ddyfais yna wedyn. So, nid ar gyfer yr ysgol gyfan yw hon, ond ar gyfer bob dyfais. Dwi wedi gweld yn gweithio'n gret, a dangosau hynny chi'n syth nawr. Ar fy ngliniadur i fan hyn, os ydw i am ddangos iPad ar y sgrin fawr, mae hyn yn medru bod unrhyw iPad yn y dosbarth, Fydden ni'n clicio ar e-server, neu fydden ni'n rhedeg cyn y wers. Wedyn, mae'n ymddangos ar y sgrin bod e'n llwytho. A wrth gwrs byddech chi wedi gwneud yn cyn y wers, so peidiwch y phoeni am golli amser yn y wers ei hunan. A dyma fe, mae'n ymddangos fel swigod laf yn hyn, bod e-server yn rhedeg. Dwi'n jyst yn ei gau hwnna. Ar yn iPad nawr, dwi'n mynd i troi yr e-server arno, a wedyn dangosau i chi fel yn union i wneud e. Felly dyma fi y sgrin yr iPad yn ymddangos o flaen y dosbarth cyfan. Felly mwyn llwyddo i wneud hyn, ar eich iPad, os yw eich iPad chi'n edrych yn rhywbeth debyg i hyn, ar y gwaelod fan hyn, ar y llwyd neu ar y D ffwrdd o'r sgrin, llusgwch eich bus chi fyny, a fe ddewch chi beth maen nhw'n galw y Control Center. Nawr, sylwch ar y Nexus PC4, wel dyna'n ngliniadur i, bydde fe ddim yn ymddangos dy chi. Beth sydd yn ei ar y top yw iPad, os gliciau fan hyn, beth fydd yn digwydd yw, bydde'r e-server yn troi ffwrdd a dim ond ymddangos ar yr iPad, bydd AirPlay, a'n hynny yw, bydde dim byd arall yn digwydd. Ond, unwaith dwi'n dewis Nexus, sef yng ngliniadur i, a'n troi y mirroring arno, mae'n ymddangos o flaen y dosbarth cyfan. Felly, beth dwi'n mynd i wneud nawr? Yw clicio i ffwrdd, a byddech chi'n gweld bod e'n mynd i ffwrdd. Nawr, dwi'n mynd i clicio ar Nexus PC4 a troi e arno, mae e'n dod nôl arno. Unwaith yn llithro'r mirroring bant, mae e'n mynd bant a nôl arno ac yn y blaen. A dyna fe, mae e'n wir mor hawdd yna. A beth sy'n digwydd yw, mae'ch gliniadur chi neu'ch PC chi yn trafod drwy'r Wi-Fi gyda'ch iPad chi, a mae'n galluogi fe wedyn i ddangos drwy AirPlay lan fan hyn. Felly dull rhwydd iawn, a mae'n gret o ran dangos gwaith y plant, er enghraifft fideos neu comics maen nhw wedi creu, beth bynnag yw ffotos, chi'n gallu dangos eu gwaith nhw o flaen y dosbarth cyfan. Cofiwch chi'n tip i chi i droi password arno ar eich e-server chi. Os ewch chi fan hyn, clicio fyna a mynd i settings, ydych chi wedyn yn gallu troi password arno. Mae'n bwysig i gael cyfrinair, achos os na, bydde unrhyw un felly yn eich ysgol chi sydd â dyfais iOS yn gallu chwarae rhywbeth lan ar eich sgrin chi o flaen y dosbarth. Felly gosodwch gyfrinair fel eich bod chi'n gwybod fel i gael mynediad at eich sgrin mawr chi fel bydau. Felly osgoi problemau chi yn y pen draw. E-server, pob hwyl i chi, mae'n gallu weithiau bod yn felly ddim mor slick a Apple TV yn rhedeg fideos. Mae hwnna'n dibynnu ar y Wi-Fi sydd ydych chi yn yr ysgol a pha mor gryf yw e. Ond dwi wedi gweld e-server yn gwella lot dros y blynyddoedd diwetha. So ydych chi'n digon ffodus i gael Windows 8. Mae hyd yn oed yn galluogi chi i recordio'r sgrin. Fel sydd y fi fan hyn o'ch blaenau chi, dwi'n recordio'r sgrin ar y gliniadur drwy meddalwedd screencast-o-matic. Gyda e-server byddwch chi'n gwneud hyd yn oed o fewn y meddalwedd hynny i hunan. Pob hwyl!